السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sekitanu a manga Muslim, sukuran tanu sekanin a Allah. Inenggay nin salkitanu atawa ka sinugu nin su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka endu sekanin i makadsinantal sa kanu maana nu Qur'an. Initulun nu Allah su Qur'an, ka u di kena sabap kanu Qur'an na di tanu katawan u ngin i kahanda kapinasiyat nu Allah sa dunya. Di kena bu sabap kanu Qur'an na di tanu katawan mapadsenggaya i halal enggu haram. Di kena bu sabap kanu Qur'an, di tanu katawan u ngin i buntal tanu kapagtuma tanu sa hadapan sa Allah. Linabit nu Allah sa Suratu Ali Imran, ika-102 ka ayat. Tinawag nu Allah su manga taw a bangimbenal, sa ngin i initawag nin lun, i kagilek ku su Allah sa benal a kagilek, ngintu ka ya initawag nu Allah i kagilek salkanin na Allah, kagina tanuri ka da man makasolve sa ya munalidu na ginawa nengka sa dunya. Magidsan su batalu sa kanu dalpa, enggu su batalu kanu uyag-uyag, ya tabia gilek nengka kanu Allah, ka amaingka kagilekan den su dalpa, kagilekan den su pendalpa sa kanu Allah, inipasad nu Allah sa Suratut Talaq, ika-2 ka ayat. Sa ngin i pidtalu nu Allah, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Kagilekan ka bu, tig u Allah, ilepasen ku seka sa ya mun a mapasang a manggula, rizekian ku pan, tig u Allah, seka sa di nengka magkilakila i namba a rizeki. Ngin maana nin, langun a lidu na ginawa nengka, na da den dait a nggulan nengka, ka u kapasangan ka na makinsik nengka kanu kaisaisa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penggeram tanu sa kapasang a gatamanan, penggeram tanu su kararakian salkitanu sa pidtalu a kamiskin, nan na dikena ya makasolve sa kanu kapasang u gatamanan, dikena ya makasawa-sawa kanu kapasang u gatamanan i ngintu mamantiali ka sa haram, ka amaika mamantiali ka sa haram, na dubli ren su kinapasang salka, na pasangan ka pan sa dunya, liu pan i kapasang salka kuman ka sa hadapan sa Allah, sabap sa ya nengka inuyag kanu badan nengka na su iniharam u Allah. Ya nengka pembalanggayan na su iniharam u Allah. Ya nengka baginemen na su iniharam u Allah. Panun pan katalima na Allah sa kanu dua nengka. Langun den anan sa badan nengka, langun den anan sa ludep a tian nengka na lun katanan kinua kanu iniharam u Allah. Kagina ka maitu, manga pagali nami a manga Muslim, su Allah na pinamandut nin su manga uripen sa ngin i pagan-paganay a pangeni nu kanu Allah. Dikena ya paganay a pangeni nengka, ya Allah, pagelen nu ka pan i umur ku. Dikena ya bangenin kanu Allah, ya Allah, pagkakawasa aku nengka. Dikena ya bangenin kanu Allah, ya Allah, pakamal aku nengka. Ugaid na ya pagan-paganay inipamandu nu Allah a pangenin tanu, Paka-17 tanu pembatian kanu paradu a manga waktu, liu su manga sunnat, ngin, ya den pagan-paganay a ipendua nengka na mana su kadtalu nengka, ihdinas siratal mustaqim. Tutu kami ya Allah kanu lalan a matidtu. Enduken, apia pan ya nengka makua i kalendu na umur amengka da ka matutulu, na namba a umur nengka na sia nengka mausal kanu galebekan a ikalipunget nu Allah. Apia ngin den kakawasa nengka, amengka da ka matutulu, lu nengka mausal intu kanu kadaruaka nengka, apia ngin den i kakamal nengka, amengka da ka matutulu, lu nengka mausal i namba a kamal kanu kadaruakan, apia pan ulama ka, migkataw ka, amengka da tutulu a initapid nu Allah sa leka, makasibay ka. Enduken, kagina nia den ba i pinakamapia a makua na taw na su pidtalu a tutulu. Dikena ya nin maana i kawasa i kaped nengka na maya inikalimu nu Allah. Kena ya nin maana na kakamal i taw na ngintu inikalimu nu Allah. Ka ilen su kakawasan, sakali pan madtalu a limu na Allah. Na amengka su kakawasan a nakua nengka ka emban umanan su gilek nengka kanu Allah, na namba a kakawasan na limu nu Allah. Ugaid na amengka su kakawasan, ka entu ba i kadsabapan a kinandaruaka nengka, kena inan limu na Allah, ka lipunget nu Allah a tinenggay sa leka. Maitu bun ba su kamal, amengka su kamal ka napunan a kinandaruaka nengka, dikena inan limu na Allah, lipunget nu Allah sa leka, kagina ka maitu, na langun a kamal, langun a migkakawasa, di tanu tafsiran sa maya inikalimu na Allah. Enduken, kagina kamal, gapakay ibagenggay nu Allah ku manga taw a Muslim, ku manga taw a manga kafir, su kakawasan, gapakay ibagenggay nu Allah kanu manga ulipen nin, enggu lu ku manga kafir. Ugaid na amengka su tutulu makadeket kanu taw, imbedsag nengka i ya nengka nakua na limu. Enduken, da bagenggan na Allah sa tutulu i ya tabia su manga taw a inikalimu. Magan ta masampay menem su tutulu. Kagina endaw den i kinadtalu nu Allah, Suratul An'am, ika-153 ka ayat. Sia pidtalu nu Allah, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Namba tig u Allah i lalan ku a isampay nu sa laki. Da kanu den pegkuapan sa ped a manga lalan, ka entu ba i kadsabapan a kapitas-pitas nu, entu ba i kadsabapan a kapasang nu. Guna i pedtalu nu Allah, wa anna hadha sirati mustaqima. Namba i lalan ku na agama ku ba nan, namba i isampay nu sa laki, ngin i pidtalu na saitan kanu namba a lalan nu Allah? Batia nu sa Suratul A'raf, ika-16 ka ayat, ka ngin i pidtalu na saitan kanu Allah? Qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Ya Allah, tig u saitan, kagina ka nalipungetan aku nengka den, tig u saitan, talingen ku mambu, pasibayn ku su langun na ulipen nengka kanu lalan nengka a matidtu. Na ngin i pidtalu nu Allah kanu namba a pidtalu na saitan, inigkupul kanu Allah, pasibayn tanu nin langun, sinambag u Allah san sa Suratun Nur, ika-21 ka ayat, ngin i pidtalu nu Allah, ya ayyuhalladhina amanu, la tattabi'u khutuwatis syaitan. Ay manga taw a bangimbenal, di nu balitai su manga sangkar u saitan. Ngintu ka manga sangkar? Su Allah, satiman bu i lalan nin ka nan bu ba Islam anan. Su saitan, su kadakel a sangkar nin, ungangen bu ka unutan nengka, enduken, embaluy ka a saitan a namulkan na Allahu Ta'ala. Ngin a sangkar a saitan? Ika-isa a sangkar a saitan na asy-syirku billah. Pasakutu nin su ulipen nu Allahu Ta'ala. Kagina su sakutu na ped kanu manga sia a dusa. Ya linabit nu Allah sa Suratun Nisa, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Su Allah na ampunen nin i langun a dusa, ya nin bu di ampunen na su manga taw a pedsakutu. San den sa kinasakutu nengka na taring ka na setan. Ikadua, halalan a manga setan. Kaggalebek sa pidtalu a bid'ah. Katawan nu su bid'ah. Ya pantu muna setan i makanggula ka sa bid'ah kumingkun ku makandaruaka ka. Kagina su kadaruakan na marakel pon i manga taw a di miyugun. Ugaid na su kanggalebek u taw kanu bid'ah, marakel i miingun, taman sa sapalan, kalipungetan nin su manga taw migkakataw, insultu nin, taman sa matikan nilan pampembunu, taman sa ya pakapamula kanu muliataw nin, su kanggalebek kanu bid'ah, inidtabu kanu agama tanu a agama Islam. Amengka di ka magaga na setan samba. Na sia ka nin menem pabawangan sa lalan a kanggalebek kanu manga dusa a manga masla. Ngin i dusa a masla? Ikaisa den a dusa a masla na kabunu nengka kanu kaped nengka. Pembunun nengka su kaped nengka sa da kawagib nin. Ngin den na kasla na dusa, katawan ka enduken, maegen ka den ampunen nu Allah. Ngin i sabap nin? Da man pedsambayang salkitanu a dikena pembatia ghairil maghdubi alaihim. Ngin i maana nin? Ya Allah, lepas kami kanu manga taw a nalipungetan nengka. Entain i namba nalipungetan na Allah? Ikaisa a nalipungetan na Allah, su manga Yahudi nalipungetan na Allah. Ikadua a nalipungetan na Allah, su manga taw a binunu nilan su kaped nilan sa pidtibaba. Batia nu sa Suratun Nisa, ika-93 ka ayat, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidina fiha wa ghadiballahu wa la'anahu wa a'adda lahum adhaban 'azima." Entain salkanu binunu nin su pagali nin sa pidtibaba nin, naraka, tig u Allah, sa di ku den paliun kanu naraka. Ikadua, tig u Allah, nalipungetan ku. Ikatelu na mulkan ku. Ikapat, umanan ku pon sa siksa intu ba a manga taw a siksa a sobra i kasla nin den a siksa. Sangka ba tundanen na setan. Taman sa aden antu na makambubunu aya sabap sa kapamagagawa sa kamal. Subhanallah. Nia ba a kamal, kamal a dikena ya nin kitab i Qur'an enggu hadis. Ya nin kitab na inumbal a kafir, makalidu sa ginawa, mas mabagel i kapaninindeg ka sa kafir a kitab kumin kanu Qur'an. Ku timpu a kapenjihad, di ka bagigia mun sa kinanjihad, ugaid na saguna, bamagagawa ka sa kamal, apia pan katawan bun i da naka-contribute nin sa kanu manga taw antu a namanindeg kanu agama tanu a agama Islam. Pagali nami a manga Muslim, ilay nu, di kapakay a balitialan su manga kafir. Mapayag a benal i nan sa Suratu Ali Imran, ika-100 ka ayat, ngin i pidtalu nu Allah: Ya ayyuhalladhina amanu, in tuti'u fariqan minalladhina utul kitab, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Hay manga taw a pagimbenar, balitiala nu i namba a manga taw, manga kafir ba nan, ka piren ku nia baluman, ulian nu kinapangimbenar nu kanu Allah. Ngin i sabap nin ka nakatulun i namba a ayat? Guna pembakuit su Nabi sa Madinah, na ya den galebek a manga taw a papagalian a mimbubunu aya, namba su Khazraj, enggu su Aus, guna den makaluma su Nabi, pagan-paganay na napatindeg su Nabi sa masjid. Kayu den ba pinabawang su manga taw a nag-Islam, taman sa nakapamagayun, kagina sambayang ba nia na bamandu sa pidtalu a ukit a kaunut kanu atulan. Amengka malimban su kunutan, malimban su imam, dikena ya nin maana i ngintu lemiu ka, lemiu aku ka nalimban i imam a, di ka baliu, ugaid na makidtalu ka, subhanallah, ka endu na imam anan nu imam i nalimban sekanin, ngin i maana nin, unuti ka su kunutan, ugaid na amengka malimban, aden sa leka i kadaway nengka lun, dikena ya nin maana, amengka malimban su imam, lemu ka den sa seger, ka mangay ka sa grupu, kagina nalimban su imam, subhanallah, di ka ipagtuman ka ya tanu matun na di tanu kapamagayun. Katawan ka, guna makapagayun su Aus enggu su Khazraj, aden mama a Yahudi a ya nin ngala si Sa'sa bin Qais, Yahudi. Pimbawangan nin su Khazraj. Tig nin, Khazraj, masu nagayun ku kani Aus? Tig nin, uway, sabap sa tinalima nami su agama ni Muhammad. Tig u Yahudi, da man sa laki kambayawag ku sa kapagayun ka namba i mapia. Ugaid tig nin na masugkawan ka nakanaman. Babay nengka den inipagayun su Aus, inuntadan ka pon makapaninindeg su pamilya a Khazraj a binunu ni Aus. Pimbuat na maratabat si Khazraj. Minuli sekanin ka kinua sa pedang. Linemu menem su Yahudi kani Aus. Tig nin, Aus, nagayun ka kanu Khazraj? Maya uway, kagina tinalima nami su Islam. Tig nin, da man problema sa kapagayun. Ugaid na ka tinanam ku ku manga Aus a pagali nengka a binunu ni Khazraj, ngintu ka nagayun kanu den babay a da nengka pon makapaninindeg su pamilya Aus a binunu nu Khazraj? Minuli menem su Aus ka kinua menem sa pedang. Taman sa nakapagidtugaran sa katigan, mayaw a senang sa namba a timpu, taman sa buyantara den su isa, pembindasan nin su pedang nin, ka mimbuat menem su di kapamagayun. Guna makineg u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nakatibbu su Nabi kanu walay nin, apia ngin i kayaw na senang, da nin den makajinilas, da nin den kaampisi su ay nin, kinapalaguy nin sa pagulian sekanin, endaw i kinauma nin, pendayantara su Khazraj enggu su Aus, na tugian u Nabi. Ngin a daw Rasulullah, palitiaya nu i namba manga Yahudi anan. Pambalinganan ku nin sa makapir kanu, makambunua kanu kapayuman, inunta na naseta den su nan a problema. Ngin i maana nin, kafir na di saligan. Ngin i maana nin, kafir na di kabalitiaya. Kafir, u ngin bu ka magamit ka nin sa punan a kabunu nengka kanu pagidsan nengka. Subhanallah. Lemindung tanu sa Allah, ka itabu tanu man sa ginawa. Mabun su kadtalu ku. Apia pan nia mapresidente i malaikat, ya nin vice na malaikat, ya senator na malaikat, ya congressman na malaikat. Di ka bu kapia, taman sa nia pan ba i kitab na inimbal a manusia. Ugaid na amengka ya den mapresidente i apia pan ulipen na ulipen na ulipen na ulipen pan. Amengka ya nin den kitab i Quran enggu hadis, nan pan ba kasalig ka den ka egkapia tanu den, kagina ya den pakakukum na su Quran enggu su hadis. Ugaid, ya tanu bu malu kapagigamu, kagina bamilitaw nu bu sa entain i masawa-sawa i kabagagil kin kanu Allah. Pagali nami a manga Muslim, di tanu ipamagukag, di tanu endadawaya, ya tanu edtuanan, panun i kagkabagel a gilek tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات. أقول قولي هذا ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي جعل التقوى خير زاد وأمرنا نتزود بها ليوم الميعاد. لا إله إلا الله ولي المتقين. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم بلغنا في رمضان. اللهم بلغنا في رمضان. اللهم بلغنا في رمضان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.